Ацы аз паддзахад банымадта Къостайы азыл, йӕ райгуырдыл ӕххӕст кӕны 165 азы, ӕмӕ уый махӕн у стыр хъуыдыкӕнинаг. Къоста махӕн у нӕ удварны райдиан. Адӕймагӕн йӕ миддунемӕ куы ныккӕсай ӕмӕ дзы цыдӕриддӕр ӕууӕлтӕ ӕмӕ миниуджытӕ фенай, уыдон иууылдӕр гуырын кӕнынц Къостайы уацмысты мидисамадӕй, уымӕн ӕмӕ Къоста цы нӕ адӕймаджы карыл ныффыста, ахӕм нал баззади. Райдай Алолайӕ ӕмӕ фӕуы Хъуыбадыйӕ. Ӕмӕ цыфӕнды адӕймагмӕ дӕр куы ныккӕсай, уӕд ын йӕ хъысмӕты цыма Къоста ууыл фыста, афтӕ йӕ банымайынц. Цӕмӕн афтӕ рауади? Уый уымӕн афтӕ рауади, мӕ Къоста адӕймаджы цард ӕнкъардта тынг арф. Ирыстоны хъысмӕт ӕнкъардта тынг арф. Мӕ уымӕ гӕсгӕ афтӕ куы фӕзӕгъӕм, Къоста махӕн у нӕ сӕрыстырдзинад, нӕ номгӕнӕг, нӕ хур, уӕд ӕвӕццӕгӕн уым ӕппындӕр стырдзинадӕй ницы ис, уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕй дӕр афтӕ у. Адӕймаджы удыхъӕдмӕ куы ныккӕсай, уӕд ын цыдӕриддӕр миниуджытӕ ӕмӕ ӕууӕлттӕ фенай, уыдонӕн иууылдӕр сӕ ратӕдзӕн у Къостайы сфӕлдыстад. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг цыфӕнды ӕвзӕр уавӕры куы бахауы, уӕддӕр Къостайы чиныг куы райса, ме кӕсын куы райдайа, уӕд дзы ӕнӕмӕнгӕй ссардзӕни зӕрдӕлӕууӕн. Зӕрдӕлӕууӕн та адӕймагӕн хӕссы ныфс, фидӕнмӕ йӕ цӕуын кӕны ӕмӕ цардыл ӕууӕнды. Мӕ адӕймаг цардыл куы ууӕнда, уӕд зындзинӕдтӕй нӕ тӕрсы. Уый та нысан кӕны уый, ӕмӕ йӕ фӕндаг кӕй разилдзӕнис хорзырдӕм. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы адӕммӕ дӕр ис ахӕм фысджытӕ, зӕрдӕлӕууӕнтӕ. Ӕмӕ Къостайы сфӕлдыстады ахӕм монон тых кӕй ис, уый дзурӕг у ууыл, ӕмӕ не сфӕлдисӕг Хуыцау чи у, уый алы адӕмӕн дӕр радты, ныфс чи вӕййы сӕ адӕмӕн, ахӕм номгӕнӕг фыссӕджы. Ӕвӕццӕгӕн, махӕн ӕнудӕсӕм ӕнусы ӕмбисы, дыккаг ӕмбисы райдианы Хуыцау балӕвар кодта Къостайы, цӕмӕй нын ныфсхӕссӕг уа, мӕ Хуыцауы фӕндтӕ дӕр адӕммӕ хӕццӕ кӕна. Диссаг та куыд нӕ у, 11 азы йеддӕмӕ йыл нӕ цыдис, Ирыстонӕй куы ацыди, уӕд, фӕлӕ куыд бахъахъхъӕдта йӕ ирон ӕвзаг, йӕ ирондзинад ӕмӕ цас диссӕгтӕ рахаста адӕмы тӕрхонмӕ, уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Къоста уыдис Хуыцауы лӕвар адӕмӕн. Хуыцауы лӕвар та тырысайау хӕссын хъӕуы бӕрзонд ӕмӕ дзы сӕрыстыр уӕвын хъӕуы. Къоста йӕ ныстуаны фыста, куы бафидин искуы мӕ хӕс. Мӕ адӕймаг дисы бахауы, ау, кӕд ма Къоста нӕ ныффыста, нӕ бафыста йӕ хӕс йӕ адӕмы раз, уӕд чи? Стӕй та нӕхицӕн фӕзӕгъӕм, ӕвӕццӕгӕн, генийӕн йӕ хъысмӕт афтӕ у, мӕ цас фылдӕр сараза, уыйбӕрцӕй ноджы фылдӕр саразын фӕнды. Йемӕ иунӕг кадджын Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд Къостайы 65 азы райгуырӕн боны ӕмӕ нӕм Къостайы хуызӕн лӕгтӕ ноджыдӕр куыд фӕзына дыууын фыццӕгӕм ӕнусы ӕмӕ уыдонӕй дӕр нӕ сӕр бӕрзонд куыд хӕссӕм, ахӕм амонд нын Хуыцау раттӕд. Къоста ахӕм диссаджы фӕзынд уыдис нӕ, ӕмӕ иу ӕнахуыргонд адӕймаг, кӕсын чи нӕ зыдта, фыссын чи нӕ зыдта, ирон фӕндыр нӕ чиныгмӕ гӕсгӕ дзырдтой, ӕмӕ-иу ӕй йе мдзӕвгӕтӕ дзырд куы фӕци, уӕд та-иу афтӕ кодта: «Ӕ, дӕ мард фесӕфа, Къоста, кӕд дӕ уацмыстӕ мӕныл нӕ ныффыстай, зӕгъгӕ». Ӕмӕ иузӕрдион адӕм фыссӕджы сӕхи куы хоной ӕмӕ дзы сӕхи цард куы арой, уӕд уый, ӕвӕццӕгӕн, дзурӕг у, ӕцӕг адӕмон кӕй уыди фыссӕг, ууыл. Уӕдӕ фидӕны тыххӕй цы ныхӕстӕ кодта Къоста, уыдон дӕр куы ахъуыды кӕнӕм, нӕ, уӕд нӕ дисы бафтауы. Зӕгъӕм, райсӕм ма Къостайӕн йӕ Балцы зарӕг. Балцы зарӕг у ӕйтмардзӕ гимн. Гимн. Ӕмӕ мӕнӕ композитортӕ йыл бирӕ фӕхъуыды кодтой. Ӕмӕ йӕ афтӕ ныффыста, цӕмӕй зарӕгыл, музыкӕйыл хорз бада, уый. Уӕдӕ йӕ фӕстаг ныхӕстӕ дӕр уыдысты ахӕм. Ме фсымӕртӕ, кӕрӕдзи уарзгӕйӕ цӕрут. Йӕ удисыныл куы ныллӕууыди, уӕд йӕ хо Ольгӕмӕ фӕдзырдта. Ӕмӕ уже йӕ бон дзурын нал уыди, мӕм Ольгӕ йӕхи рныллӕг кодта йӕ кӕстӕр хо, ӕмӕ йын йӕ хъусы йоцы ныхӕстӕ загъта. Ме фсымӕртӕ кӕрӕдзи уарзгӕйӕ цӕрут, зӕгъы. Мӕ йомӕй хуыздӕр фӕдзӕхст, ӕвӕццӕгӕн, ирон адӕмӕн нӕй, ӕмӕ йӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы.